by now the delegate Mlafian party tripa. I will be team last year. Yeah, but at Brazil Krakobi. But they didn't mean Nakasana for the ladies anymore. Mlafian more delegate in Moyokroche, Kushi, Abepano, the Becuringomo. Into by now, the Inchi Piala was setting boy or raging and boy Jumao. Yabombaye. Binuku Yaboko winning Pianane. Udin Yoko 2018. Ona obosoma ha adwuma me bode mobrama wiche ndi adwuma baby grounds be adwuma ne bi na futati ne de uhia embeso na hore de eka onye hi futati ba peswala martin na kasanu ponene what twenty kura ibode wose oyawe elombo go futa be wuni inti futati ne de mesre beche otimpeswe uchebe gravo bema atene ne oye kama iti de mesre yala se be fiura budget na chawte imbeso dia be gravo be fe maye na futati ne ura ne oye kama because ba peswala martin gife kupere kwa peswa iwu ya bi na pi wa hwase kura iti futati ne de ote imbeswe ote gravo meche be gravo atena be ye kama pa na be fe maye na nyame ura ohoso na yani abo nyame koyo. All right. Now we're telling Destiny will have for the MPP. Do not find sports skin and Enya Bema Thomas Mintanzroa. Do not for the Obusum or have for the NDC and Destiny as well for the MPP. But on the pay, the government has announced a 9% salary increase for all public sector workers under the single spine salary structure SSS for the 2026 financial year. A similar 9% adjustment has also been made to the national daily minimum wage, raising it from 19.97 Ghana cedis to 21.77 Ghana cedis effective January 1, 2026. That is January 1 to December 31, 2026. The new wage agreement was signed on November 9, 2025, following successful negotiations between the government, represented by the Fair Wages Salary Commission, and the Ministry of Finance and Organized Labor. The consensus is aimed at promoting fairness, stability, and the continued economic recovery. The Finance Minister, Dr. Kezulato Forsen, praised organized labor for its cooperation, describing the agreement as a step towards consolidating Ghana's economic gains. He said the country's fiscal indicators have also improved after a difficult period marked by inflation and high interest rates. Also, this is good news from Mother Ghana. Chebe me fa say share with next and na ani para ba ho say no problem what they can watch you kayeso ide medasi na me be shase na nkasa de menchia yura Kofi Bente afo ene yen municipal chief executive yura Jesse Dominic adwuma samranti mienu ene mpanimfo wo se hwioso aka bomu a omoye ede aso se hwioso no ade ba kwanda bia me ba fidi so mesre ne se ye mo mpa ye mo ye nsra hoden mo na ye nta omochi enya omoho abotre weda ya same science ya no pepa ye enya omoho abotre na se ye nyina enya omoho abotre na adwuma no ye ta omochi a omudi yuoso be koyenim maka na no mekan se yewura Polyvance Edu waye bi pa obeye bi yewura Dr. Kokofri ebeye bi MC se betwem obia beye ne de obetimi aye bia aduru yewura Kofi Bente ne yewura Jesse Dominic so o hwe ne omo ye na omudi nsesan bebre eba amamu a ewo se hwioso eno ne yesese nyina ye nta omochi ne nya botre mo at least reforms changes be a bawo ni sisaye ba mfitiase ne de nkrofo ebia antiase be yedin esan se ye nyina sisa eya na eyedin ase mai homre kakra ibehunye yenuanum eye afi meba adwuma aketua meka se ntumu a aban eye efo afibi mu aye kwakwhye won se nyame adom kyerɛkyerɛ be kenkan budget nti eno ho nyina eno ho nhyehyɛ na ekoso a masa adwumadi we nyina ye den baso no
9% nanka kayaso sanka ka adwumayefo nko ade a anka katua nanka bia ya tume bia be 50% anambwa ana be 100% nemmom se ohwe amamu a yewura John Dramani Mahama ehya ase nhyehyɛ ya wo ye me de bia meka se economy no se yeto adwuma akatuam 100% na inflation at the 100%. Na interest rate and 50%. So na factors na economic indicators na eboa ma nipa ya brabo mu puntu ehu se nipa brabo ya setremu eyeye ni nyina nam so a wan kwa makra na nkeye ba o share 9% increase ewo base pay say nyame adom a afibiem ye koye nim no adwumayefo katua betum 9%. Metse na no enche bia matese concern group bi say na senior staff of association of then the UTAC for akoye then the akojiska and o makopre ma adwuma katua yan tumu ye akopre de ye besere ye de niema ni nyina ebetoto na inflation abedu single digit inflation na anu a abansisa ba ye ya na inflation nam 23% no enne inflation abedu single digit. Yenshe ye CD ne dollar rate babia ye fa no babia babedru interest rate babia na interest rate namu a ye fa ye ne babia babedru we na se ye de nyina atoto ne ye hwe economy na nkaza se babia nipa ya setrem enne se ne na nka ye toto ne mam ye to ade ye totum ye tum ade beche uda hokra na o ye hyehyew enne me nkasa ye nto ne mam nemmom mrika na niema muto tu babia na tu mrika de kone de Ghana fo nyina ne me be ya adwense enne entisa ya wokwa bonte a niema bi ho a yebeto ebinum so mpo de ebinum ponso de nyame adawroma enne ntumu enko emanteso na eba nti meka se say anke yefa item by item yefa we ni na say ye ka anka meka say inflation e be the negative because ye ntum ye teso nti once ye teso ne de anka na e be the negative eno na ye ka ni nyina bomu aye ka say ene inflation abedu single digit nti kaya so meka say eye even though nanka adwumayefo de sanke bi benya timamufo ne bi benya ke kasa adwuma ntumu de obi ani wan ke kasa yatum 30% yatum 50% oba kasa medie mempenenso sabe yo man ni begina ye hwe o man na ho ode ye sika yenya ntoto ya ye se ne manyina betoto a na mekase eye edisa eye pa ya ganafo ye nyina ye nsom na ye som no so de mekase de filter babia enne se niema koye ma ganafo a kaso enye dom Dramani Mahama ko ne bebo na baso eye menu minu ene ganafo nyina saa ni suade hu saa nsakire ya ye de baaye na ye de baaye no so ya ta na chi because policies bebre wa abane dia ban hye bebre wa abane dia basa ganafo se ya nta na chi a na ye nsom a anka ye ntimi ma beduru ba bi ya dri ne me besere ni se ye nyina ye se wonso ene ye de chichiro ma so won tino enti ye besere se ye nso ya famu de kakra bi a ye betimi a ye bia no ye nye ye de kakra bi a ye be ye bia ban e de policy budget e be ka ne chechi niema papa bebre bebam minim niema papa bebre e bebam oba ye local industry na oba ye handum se ya already ye buy make say a half year budget because a free match e bedru samre wo budget a ye ya nhyehyɛ ya aba ani mpuntuo papa enam yewura MC ensaso ene yewura kofi bente ensaso na eba yuoso no eya wo na abonte ankofo be kana na yeto aba na yehu hwe ntene masre mre no because minim se contractor yede adwuma man wo nyame nai se onkosi 3 unit cash block contractor no ashase a woko site mahu se washase de materials eko adwuma yekoye no wokogina ye honum yekosi health center near si nurses quarters edia ka kogina de no ho no eno so minim se de bebia na wotwe ye wo mu yi enko na wie ye contractor be site ye no so adwuma no be koso oba government hospital ho no ma sa maternity blog ai wo ho ye no
ya bon dawura ka koduru ba bi ma nua edi gusu se nyanya me dawroma afi budget ye na frase no de nsusanso papa bi aba ya no nso menim se de me kasa ya contractor ne ya homboa akosite akohyase enti kan so me kasa in all ne de se wo de niema toto a ba bi a ye kona eye adwumayefo nyina ensom esa ensom na ye nyina ye ko ye nimu a niema totoyie totoyie pa niema besesa no ebedu ba bi ebia akatwam ntumu no bekɔ anim na sankɔ anim mpo ase de meka no ankɔ anim bebre na ode indicators na etoto a ebekyerɛ sɛ ye asetenam ene adwumayefo asetenam no eye bebre pa nti sa 9% aban de ba ye de me ne amafo ahyase be trophy gas na we me de ne me ma me a wutie me senra na wokoto mo na mo no enam 700 Ghana 600 Ghana enne samu na woto no 700 Ghana afras ye no enne utimi to 350 Ghana cedis utimi to 400 Ghana cedis ade ne so ate aba from cement na woto no 130 140 no enne cement ne nam 95 cedis 100 cedis unya bito ade ne yate so nti se wadwuma entumu no yentumu nko akire bebre ya bia na nka beka so yentumu nko akire bebre na emu ba bia agina no na wode niema sika no wunya ne wode ye ne toto a meka se eye bebre yensom na yenta ba na chi ne ehia ne se budget ayre bebai yede mpuntuo budget minim se mpuntuo budget na ebeba no mpuntuo budget na ebeba no consolidation say babia ya ye adru ya Ghana fo nyina mansan dwaso ye boy abaso mansan dwom ye boy nyina ya baso no ye be consolidate na we ahwe say aban be ntotoye amiamia niemam emma ne ye no enkwa bi say oh na yesika gina na inflation aba from etran kwa be hunu na inflation na huri na nam so na be hunu na yesika sam na ida na jagu obe hunu etoto ni eno de eno na minim say aban no ebe miamia e budget o de be obe miamiem sabe ye betimi agina ba bia e wonempo ya san den aba from ewo abrabom ni asetam mpuntu minim say dada kobadie no dada kobadie na Ghana fo hwehwe nse ne ye ntutu ka sikam enne petro ade achi ye hurihuri no na ade achi niema ye hurihuri na se aban na timi ato wa adwuma katue mo betum kakra ema kakra be ka wode ne ho a me sure se wode toto afrase ye ba bia na wugina be hu se wan kasa wabrabo mpuntu ayden abam tika so ubisa ya meka se eye ba bia ye duru no eye pa Destiny. I also want to say good news. Oh, na be good news. Ade. Enye kora. Ade. No credit oka ohu enye hi. Se wo hye adwumayefo mpa bo mu a na wo hu se de o mu si efili. O ma na yetimu no. Te bia me kan se adumra e wo se yeyi politics etonchen. Na yesum o ma na yesum yiye. Yenye se me ye MPP ni me ye NDC no ya wo me atum MPP mu no yenyi si nchen. Na aban bi ba ne policy any programs are be on board no and I was say wo hwe so hwe ne manifesto ni na hwe aban ne commitment level say wo hwe wo ba obetime deliver na to abade masa aban no no kwani ya mianim say NDC aban we ni there Ghana for highly disappointed in them no kwe any ya mianim e ba kompe se ye di no kwe na e kan asem a na obosom be kan no kra wobani na no when say asem oba be bisa no no e wo say we damage control wo pe kwan bi so chechire mu a ebeto timamuni na wo tie hwe de yan kasa ba wo ya ade a enye wu na obebo ho abaso wo ene ye wo communicators na bebo abaso eye timamufuo na kasa ene beka say aban we wa ya ade iti ever say increment ne ba ye no now call all the social media channels as well, which means say they are highly disappointed in this government. She aban biaba akunya so a mama start to finish say ni face here bia no kayeso on good way for the people. Sa aban biaba akunya so a ni face here obebo na mo de say wo ye bibia ni timanufo ne ebeji adi onye wo kan kra onye edi na ba ne wo ye hwe inflation a ye kan wasem say inflation above from it ye so musa no inflation above from e good dollar above from e good but bisa wo say above from no e dia bepa na e di abret mamufuo no
what was you pa e dia ben pa na adia break mamufuo no itita na inflation eye double digit na bottle water the medium one no na ye turn 3 cedi no and inflation ababa ye single digit no and then ye turn 4 cedi e bi da 4 cedi 50 pesos it ye see inflation about for more inflation no if as no pen pa na e dia pray e wo ma we mu every time bia no ye kasa on ye inflation about from dollar about from adia inflation about from dollar about from na nyama ye toro no ba bia da na da ebi ho increment abam it will be set mamuni bia asem e dia be pa na abafo a obeka kire wo sem emo na awa emo ni awa no so ye kan wo asem sesiam no e kasa no e na uko market na kakra emu e peja iti awa na ye si abafom na ye di beti bo fruit na bo fruit ni so no e wo saka ye 23 cedi tem na inflation ye double digit no e na me no kasa no ye di the same awa na abafom no ye di chi bo fruit ni so ye 25 cedi ye ka okrefo chire ye ho it mia meti wo no I to say inflation no obi bia anase bia Ghana ha nipa bia wodi na adwa to from bia be ka kire wo sem niema mo dia hye dollar no like and we fit to the needs of the people ye nya fafo bia wo so enu ko ne yamenu sem tell one people ba ko nya so no ni face here upon every challenge bia ye kom say inflation mo te so ama single digit to 70 e ba double digit ba ye te so yet inflation so no salary increment ye momu 12.5% e brother ye free SHS salary increment yo 2017 ye dia people abansi akonya so no ye ma workers any public workers for salary increment no ye momu 12.5% e brother ye gu so a ye free SHS but ene na se mutimi ba akonya so mo na mo ka ma asem our parliament say we are not out of the room yet, but things are the right path. It moved to the say about papa ba. Now by papa ba na say baba reset the welfare conditions of teachers, the welfare conditions of public workers. Now be more increment up and no even double. Just a single 9%. It will be so tiano. We teacher ni. Na country urgent crown ebi ho enu 4,000 or ma be 5 na so ba betu na country emu a we say 1.19% no bisa ho say da be na say teacher ni we no we say wo hwe ma 5 na bra bo so akonanim eti every time bia no je be ko workshop we be ko no tema ye be hu say teacher for bebe na ayusu ka no ebi na say teacher ni na ma me bi e wo sika. It will be 9%. Can you pa asem 9% no? A dear by pan eba be ye ebia teacher ni no. No kwa can no kwa enfo kire ye ho. Anye. So we share public workers for pa boma. Utimi say anye. Me na beti ya no. Say don't about for eye good at the mame. If fresh ba for eye good at the mame. But anye we fret ye. Ye ufa so bia wo so. It's a disika almost worth 4.5 billion US dollars. I bet you dollar. Say my dollar about from. You must see the I appreciated. Meanwhile, so the needs of the people. Ultima phone airbre. It is a year can't the reason why you am mobile in an dollar now about from because the businessman from Oko from Munyamana or Munyadora Nibi. It's a decent or no akoko jibi e wa abochini ni ho okojibi wa abochini wa ode be man be 13 and 14 ti sari pa we ko fa ne ma na so de ba we expect say sari pa we what ne ma so mi wa no we economic indicators no on documentary no most dollar no e 10 cedi ba ye page e de mantima mu ni no so the second dollar now what me ye 13 or 14 cedis e ti what me ti ne ma so e ma ni ye ye ka no kro fa nchire ye ho enna me no kasa no kwa ye to ade enna me no kasa bro ye ba ba ye to ade wo de na opie phone na nam omo to ade o market no omo ye ma so mo dwe o ba we no be kasa o ye to ade te mo na dollar kwa ewo anim no o ti wo se na sika o mai mu iti ni pa bi o to ade bia ye to but ade we no economy na kasa no enye stable oh yeah Ghana economy stable na sa de beche dollar na ba 10 ye bedani ye besori na ba 11 ye bedani ye besori na ba 10 ye bedani ye na ba 11.5 enye ye stable but tie we
or say S&P Global Ratings has upgraded Ghana's sovereign credit rating from CCC plus / C to B minus / B, citing stronger export performance, rising foreign reserve, and improved fiscal discipline nearly 3 years after the country defaulted on its international debt. The upgrade, announced on November 7, 2025, marks a major step in Ghana's recovery from the 2022 debt crisis that forced a suspension of Eurobond payments worth $13.1 billion. In its latest report, S&P said higher export volumes and favorable prices for gold and cocoa in 2025 had supported the cedi and boosted Ghana's foreign currency reserve to almost $11 billion, representing about 9% of forecast GDP. Yes. Economy and economy yeti na BFF last month bi and I can say Ghana na yesika mu ha ye ni ente ha and mo can say Ghana ni yesika mu ha me bwana fine and I make say that way na ye kan e figures you e figures economy no wo mu firi ni ye to ade no ye to ade no eni hu di economy ni etie. It they will pretend you economy is very good. Dollar to say, inflation to say, but meanwhile, you go to idea now, and we're fighting a ho. It's me a metihano. No person that you're 2018 and you're 2020 CDs. KK and your body 8 CD 7 CD. Meanwhile, no time another dollar either 70 CD. So the same KK now near 25 CD. You go parliament you. Say KK bako 5 CD. Ewo Ghana ha. But dollar na about from no. Sa KK rubi sa say your body 4 CD ana. Sa KK your body 3 CD. Eno na ye ka say ebia bibi wo ho a ukoto a wo say yenye susaso it me ko ye no na ka KK na ye de politics a ye de ko parliament no na say ebia sa KK no me kwa koto biemu na KK leader 4 CD a make say dollar ne ba from no if aso abafo e de amayen ena me ye ka no eno na ye ka dollar na ba from no ye nya afafo bia on the grounds. If I saw what say on the grounds no also last na make say dollar about from automatic I was saying maybe a crab about from so only small group of people and be benefited. The business from Koko you on top and down no ever benefited. But me one so they pan no so the do port or the artist one. Take money you when you man be do port ni man o crab be do port or the artist duties one. Yeah tell so e wo ho. I said dollar no swati. Dollar conversion no every man dollar no swati. And I make us a conversion no man na ba from. But when you port duty so e wo ho very high. No jaba. What the bafo I was so making sure say obenya ni sika na ode ko oye no. It will be pedi e bia dollar no ko na dollar ni da 10 cedi. What the be na dollar na ba be 11 cedi. So imagine say ade ye economic stability no. Nipa no wo amano ne wasa amano no force no omudi dwa wo ha o because omo so esi da wo ha omudi sika ba e wo ma we mu but se dollar no economy ni enyanyi stable a bo se no bia e di sika sie o te se economy be stable asana o di sika e from ano ne aba o ma we mu that the main reason ama sika eni o ma we mu no it is a dollar ne eba from a e wo se ye stable. Say any for 11 na beda mane na 11 cedi wo eni kwa say ade be china beda 11.5 ade be china beda 11.6 ade be china ba 11 cedi ade be china ba 10.9 e ba de sape e ma ye hu the economic stability no our grounds. All right, I'll come back to you. Oboso kayaso so sanity ye de ye ka amamu nhihye MPP for be politics nti asem so ye politics double standard ne nsem na o kan o kwa wan kasa kra bi ye onwanwa kaso e bi ye onwanwa say MPP for we di odaro ma me fa kwen kakra wi na me nchira de mi na me nua ne nti ase yi say ye kasa inflation aba single digital na ye nkasa ye nto nemam me giri say me kasa kra me chiri mu say ye kasa inflation aba from no nchire say ye nto nemam nemom
the rate at which I said the Yamana yetum and them maybe 8 to Mika Okoda. Now we am show said Jadinia or Tikruma or Cocofanima Masas and crying or Becon and Yamshimika, Mamma, not Tomago chemicals, make on a storm, make Cotada or Sobosum. Adenta, what this car money, mobile money, say I'm phantom no, Kumasi, what the good storm. He, what? Mobile money now we just say now this kind of money yana no my friend on my kajenze near money at 2 months for being count. Near this kind of money I didn't know be surprise and no power. Yeah, this car mobile money or the money yana can call ya at a tomb on first can be count. Meaning and no near can watch them. Say inflation above form and then near my end to 2 near moment to say now what's Ghana? Teacher near out in the example. Teacher in Osidine. Teacher ni awode ye example ni pay no and na yetu 9% man wo sidan na wo tosment e wo mo pension no ton 140 Ghana cedis no ton 130 Ghana cedis ene ni pay na yetu 9% no cement ni ya antum 9% to ya cement de so and I know the refi teacher ni na wo kana asem na teacher ni sa na wo kana asem say wono ni pay no ene ni pay no ya tu 9% nti wo si aban na nya de no teacher ni no oni ma na wo kase wo hwe mo SS no ene oni ni ma ni nyina didi abro techimai uko abro na ye ton 700 Ghana cedis 800 Ghana cedis per bag no enne sabro no teacher ni wona ni ma be ye banku dia eno na teacher si basic needs aduane obedi nti na food inflation wo Ghana ha a move from baby a ye do baby na food inflation na 50% adan na mo pese mu kuya na enne aban bia ba food inflation na 50% 40% no abedu 9.5%. O catch a teacher ni say yakano se dokro na wo ka yanka se dokro okobdwemo yakote dokro so yanka sanche se dokro no se moma penso na dokro no bosumi du na dokro no epaja ebia from 1 city to 2 cities from 2 cities to 3 cities ene ba bia ejina no kakra bi na abeka ho yanka se yantutu nyemam enti ebia inflation won ti ase se dollar what kroma na nka wo kra nyema fira monone na wo ye businessman na wo kra cars ba na wo kra dan ho nyema ba na wo kra ntade aye sheba na dollar free 17 abebidu 11 na wo ka cha me say wo hu ye business people no mu tie wa bonte na wo si dwomfo no omo ko aye yi no omo sere because maybe say as if say wo ni ne wo ka because I did for 16 na me a businessman na me ko for the 16 and then be for 11 cities. Look at the win for nipa no wanya and nunku akeke no bibiansi ye no and nunku akeke no businessman na wo kana ase no and some business people no so na kita scanners kan ye de ye o mani ye de ye adwuma wom enye obi a wo kasa bi otiko na honum bi a wonya adwuma obi otiko na honum a wonya hwe na asem ye kan wo enti se wo ye wa adwe se inflation above from dollar above from aban na be ko ayi lending rate above from say yenko pebusia emfanya adwuma nsi hu na won ene above from na wo ka kire ye say eno no wo de hu ye reflect ya maybe wo ye politics apart from say wo ye politics say na amansan dwom ba sankrofo na ereti Ghana e ka kire ye say ene say ye kobobusia omo mayen adentra ye default entry ntre ye woka Ghana ye bankrupt and na kufodo and MPP Ghana ni bia edi adanse ye say ye ntimi ntre ye woka enti say ye kobobusia omo mayen say ye be mayen so ansi hu a ye be mayen nya de ye betimi enne sankrofo na ka kire ye say Ghana mamu Ghana economy no are moving from CCC a free CCC aba C, a free C one aba B minus, a free B minus one joma ma penso within 9 months 10 months. Amene a bedroom B. O catch ye say ye uhu ye unti ye timamfo ni de hu. And then se Ghana ni sorry na or a business person a buy sorry no so pebosia e wo baby dia bebo Ghana ho bra Ghana ene baby adru no nkrofo be dim nika na de be maye because wo hwe ye economy na baby a ye ntotoye e kona Ghana ejina kwan paso Ghana ye nka se ye ho atoye kra prekope aban papa ba na ye ka nye ye ne ye ka wo timamuni na ye ka because okoto petrol me ye kuani me ye koko kuani na me to petrol de gumafuo so me to adura koko nro me to sekan enne bisa wo se za nro na yetum mika ma me na to nro no enne me kodro no ma honorable o babia na wo na wane wo yantum se bia beka ho kakra bi na beka ho
and is a way why you say who ya and people before they be mu mo say mu party na and can people party no da pampa so ayeton mo party no e da pampa so ayeton nti media mesra o ampi before mo nwini mu party no free ne enkodu January na mo bato mo aba no mo nwini mu party no say ye party ye na be kokko say aba ye kotro ye to ye party ni begina say ansa na mo beka aban papa jo mahama resort no wasem o because Ghana for the enye de mo ka ne no mu tie se mo ba mu mo asere mo ho de a monya mo mfa ne saa ba bia niema kone de yen ka se Ghana koduru heaven na mom de no te Ghana December 2024 yen ne November 2025 for te Ghana ne de wo hu sensa kira ya ba minia bia wo broche ya na emre bia atwam na Ghana ha one person ye bedi nkita ho te se Ghana ya ne tan Ghana kwa na ya ne tan adentra bia jegu bibia jegu anase nipa se me besidan manyeska o breche se besidan na otosment 140 Ghana cedis ene ono odisika ba ni sika na ode ba no obeduru he ya se otosment ba ko a wonya mfaso bia 40 cedis 50 cedis sa nipa no wo se bibia nko na brabom ane bia MPP for John Mahama baye se bibia eye se abrabom mpuntro de omonya omajo mo bobi because omo bobi party anko mo baby a economy na kwakoduru na nka wo na wo na autosment 140 ne wo to no wo to assessment 95 and na wonya win for of about 45 Ghana cedis a wo be ka tell me say bibia nsi na 100 basa wo benya mfaso say minia ye exact calculation mame se emre bia na na atwam no ampibi na emne tia na me so wonya exact calculation ba for the calculator won't be more se nano na cement na turn 140 Ghana cedis nene abedu 95 cedis na turn 100 basa mfaso wanya guboto ka kire me mira kayaso mesre Ghana for minim finance minister wono budget on se makase ye be budget na nsen ya ba bia Ghana koduru ya bia no consolidation ye be ya minim ye ko obeye budget a on one tra office obeko dwom akohwe adwadifo asetrem baby a yedi dwa se na yedi dwa niema ko ne adwadifo nsusu ye ne nyina bom medie de mesre Ghana fo ne se baby a Ghana akọ no ye ma ye trim ye de NDC fo ye ma ye trim ye de wo ye government appointee a ma wo trim ye wo de ma nye solid headed man betra office o e na baby a ba papa ba e na baby a ya beduru nti ye de afa ne saa ne ye pese Ghana fo hu ne se nsesa ebebo mo abrabom inflation a ye kan sanka beduru baby e na inflation e da 2% inflation da 3% a saa na ke pe no 9% no yenye ho adwuma landing rate se ne eda 35% eda 30% a ne ya sere ne se anka ye benya se ye ke ye kobobusi a anka hunsi hu no ya ye de ye adwuma no anka no so da singe digit kwanka ye pe eno ho adwuma na media mesere me ma ban mesere ma ban mu mpanifo se yenye ho adwuma me yetimu nye de ye ne Ghana fo so nim yie ye ne Ghana fo nim yie ye hwe ye economic indicators ne ye physical infrastructure so a ebema atemamufo no omo ho ato omo ye nsi school dan ye nya kwan ye nsi hospitals ye fa ni nyina nka wona se economy no ekoyie na fe infrastructure so ye yia and before there omo no nsre me de omo ne omo kan enya me nwanwa esanse opposition wote ho no ma sa na be yo na nka opposition so de afe wo de abaya mo obi afe yehu san sachra ye wei ewo manim na nka wa nya bibi amoase asanka ye mo ne kro no anka wo nya bibi man di sikra majo mahama wo de anka ye din wo betra no ma wo se me ni we kan anka ye kọ na wo de ade na ekoye na timamufo nyina se ekoye no wo beduru a o mame nka bi mame criticize aban no wo ye saa mo party no eho nya akono mo ye saa mo de me big boss si a ye be kokko bu no so on eteno mo de mo big boss ni sisi a mo ho ni mo me kokko bu no enti me de message me nua no say omommo aye miemu man no omommo aye me de abaso body na matemamufo nyina say ne ye nyen enye dwomhama na enya na enya me obosom na manya na enya msi na enya eye gidi omunya ne we mu na omunya so aye so mbeta ye chi kan so ka ho bi samu nyina mudi mugidi ata ban na chise ye bebo aban no ama ban na sosidi minim se ye koye nim no ye behu ne mama na bafoma chewe beda so that's the kayaso edu me bia me da me kan se politics ne de yes sano na ye to nche ne kan nokre onokre de e ba ko pe da bia me kan se hwe aban bia ba kunya so a ne face ye bia no
opa abanya anka wo mo ne homode ni face year se oba kunya so a eyo mapanyi Muhammad sika ka me we no kura e ba ko pe se wo mo ne homode a eyo mapanyi Muhammad sika ka me we hwe na na da kwa akofo ado mpese metie o yi o was it the second coming me see of John Mahama wa bo ne homode me see aban bia ba kunya so a ni face year ye hu se wo ye adwuma wa yade but wo pe abanya onya ade e wo ni face year wa mo ne homode a John Mahama okay ye wa pani Mahama mo ne homode Latin American sa hwe na na da kwa akofo ado ni face year oba ye 2017 ye ka lokro kire ye ho all this things that they be bold fully na no oye be but me when the policy or share Ghana for bobia no one go no you try say man manfo na do that kwa fado Mahama so the promise for feel day oh what for feel day do ka ye ni na 24-hour economy ya pa hontuma na 24-hour economy up to date no oboso tia kwa oboso bi da be pa na send this communicate na betra ka 24-hour economy ho asem ochena kra be nche nkoko nkitikiti kayeso yes o mana ye timu no ye ka lokro fan tire e ni aban ne ye no hu mi ente mi hu yo ti mamufo hu ye ti mamufo ehu ye da be na da kwa akofo do ata kunya so say increment wama public workers singing ambada ye ka lokro fan tire ye ho in 2017 now da kwa 12.5%. What the momo she tema COVID-19 buy kwa na ye see global challenge yo and now a teachers phone call juma they pay them most of the public institution no mun call juma because COVID-19 says good math now they can request the whole education sector it says math o mun call juma o mani be jinasi the ministry of finance in 6 months and the collaboration na no mun call juma because obi answer the COVID-19 no o mani be jinasi efenya abanya owa dream bi edru o man for no one is for them with no was same say COVID-19 abo say emayo 2022 one man a public workers kola bonus sa kola bonus for them omo 50%. I said they say or two salary increment mu no was some omo bonus is be kaka for mo and 50%. Ye no 2023 na do da kwa akofado salary increment omo 30%. Ye ko 2024 mu no from January to June omo 23% and from June to December and omo 25% o temu mienu. It is a casem aban bi born ho modern a de bia me casem ampipi aban e wani so de hu en omo dwene eye omo ye adwa public workers ho e de che NDC so abeta kunya so na se wo face here wo to akatua mu wo so mo je 9% even kwa na ye 2.5 o and e call 5 and e se negotiate ya at omo ko fuye na abaya wo ba kunya so ade setimamufo efu apa uchew asana mo 9%. Very bad. Very bad in the system. Say any COVID-19 I can not doubt Akufo-Addo will be one of the best presidents in Africa. If not COVID-19. Because the policy of failure or to say you have a global economic challenge. Say now we can say to two nyemamu that be na yehu saade no. Not from 2022 I call any yehu saade no. Say to two nyemamu. Say to two nyema saade cha na to nyemamu. From 2022 any yehu saade no. But from 2017, 2018 to 2019, na sade ne hu oba we mu. Enu ti ma ba omia be ka asem. Onu ache dollar e di key akoma IGP no. Because from 2017 to 2020 no, na economy was very stable. In my course after all these things or restore teachers and nurse training allowance. Mukwa de akatwa bebre na musu mutwa ni bebre na kam teacher for akatwa bebre na kam na na da kwa kufa be betwa ni nyina. Say teacher for na wo kan wasem no after someone who 12.5% no na teacher for man no mugu SHS no wo hwe mu free na wo hwe mu free. This is what a government is about. When I can wasem no say governance there and we say show transparency and accountability to your people. You can go for chire ho. It is every time we are na dollar above from inflation above from me one natima mu fondo mu efu natima mu fondo mu enchire wo mo na adwuma eni wo man mu yepe.
Destiny Messi about. Mamma Fasid and Fama Apex Remedial School. One was some of Fran Dutch and when I will find a control so you won't chat or Pebia control for floor. Fanoco Apex Remedial School. Apex Remedial School, ASA also. What was it for Father Bra and a Dutch Ebe so here no cocoa trade and one channel. Your man Aquina Amana to me actually, since you were teacher for me, Joko Kind, our madam of Fan Fantasy, Ama Matro, so I don't the resource, Papa Eddie Abefi. General Arts, Business, General Science, Home Economics, General Agric, heading in your weekdays classes, there were a weekend classes, or your offer accommodation at the ma a woman for in the bench, Ebenina. Frey 0242130768 and 0549298369. Apex Remedial School. Yes, I'm a fan of na or the results, Papa. Eda Ebekofi. So, the Yasba Kanyana say, empowering minds achieving excellence. Sarah so at Dawood Herbal Center. Akwakofa a Dawood Herbal Hospital about Monday at Dupa. A Dawood 360 at the Abedraso. Sisiaria and a rheumatism, Ebetuase. Edroi enye ema aye oba o mabofra no fo oba wa fafuru ene abofra so onya mfie edumienu wonya aye Dawood ointment edeka ho a general body pains, joint pains, rheumatism, waist pains ni nyina no ebeko enti no Dawood 360 no na afi fa aye ointment no so esresa enu nti na fe no twi na memene enti wo de ointment na etwitwi no na wo memene capsules na e2 ho nyarewa yesanso ewo Dawood herbal mixture eno na nanima to wo ntumi ni die also haro na afi malaria so haro no bo modern ma wonsa enka Dawood herbal mixture edroi abusu ewo bia to odru bia dodo na wo patu akokoto abon na frɛ Dawood herbal center for ewo 0244885437 and 0201 681717 but kai say enwe nyina no every Dawood Herbal Hospital so na pay Recover group of companies as a man can show one more be omo plan pay ye Queen Elizabeth supermarket ye wholesale branch and no e GPRT station hodom Junase ye ben upper Amenfewa bank baby a boa taxi rank na wono anase bia we also taxi drivers do ijida no e hodom asema na make abrosan bo yensi wie e hodom wons Recover construction me say Recover group of companies ye Queen Elizabeth hotel Queen Elizabeth supermarket no e wo okọ hodom a bibia ohia bia no wonsa ebeka botumi akokotu de mani bi hodom akoton yesanso Queen Elizabeth supermarket wa konso e wo hodom a eno no upper Amenfewa bank nachi nya opa bia no ba ebenya bi ediama so pesa otodo maako odebra ubenya bi e wo hodom e ma revisit Recover construction and trading ye ton dance ho ne ma nyina bi bibia fa dance ho nko ade eno ane Recover construction and trading so pe cement POP cement open tiles plumbing materials ni nyina ye will be blocks e dey na wodi sidan a oba ya so ya wonsa enka bi hwehwe yen ewo tano so honum na yewo nkrabatare bi ewo penal krom yewo bi wanwem na yewo bi so ewo takwa ma remfise yewo bi so ewo Castown junction anapa Queen Elizabeth hotel bi yepro brana beda na so da ma ho ento ya hawoje bia udi almost yes environment nankasa no kama 24-hour security yewo spacious car park ni abedi ni abanom ni nyina no abuso identify 0244878466 and 0534212702 enyokwera roma na na pay yede we nyina ebrema me nyina hanane mo me ba mako obosom destiny ho yakwakoto ankomo no so Liberty 92.7 FM Jojo, wabua mi o. Kofi, man can't trust me buenye drama. Woka ye minua, enkane na sisi yade a eha me no nya agrokra. Na sisi die, manya yaresa. Kofi, manya yaresa enaka krebi a mema wo so adoto heba man capsules yi. Ani Jojo, manya yaresa mretia wa yi efrise, mashia owo adoto heba man capsules. Menom owo adoto heba man capsules na kakrabi. Me sisi yade a na eha me no, ni nyina akọ ampara. Owo adoto heba man capsules ye sisi yade aduro. Enunti
nti mekamfo owoso adotto herbal man capsules ama obiara owo sisi yade aduro yi enye ma hemfo ema wo ma nofo ene mofra wo nimfie dumienu obehu owoso adotto herbal center ewo atwoma yabe wo kwada so kwantempo ne so wo po owoso adotto herbal man capsules dodo atua frɛ won wo 0242702662 ana 0545355796 FDA agye adwadi nkratoyi yi atum KOTOKO City Experience 2025. Say here mine. Say here Municipal Assembly. The Ghana Tourism Authority. Ashisha Jumedi Stronkobo Oshebo on the 15th of November. Kopim 22nd November 2025. Chiambo Limoa Saturday 15 November. Yeah, cleanup exercise on the free health screening was Seria Sarenso on the Serijana say. Kwesiada 16th November. Yeah, diaspora homecoming. Yeah, may Biala Kwaba Baseshi Yoso land. On the 17th, Monday, Yania Siboye, Hime Sehi Michael Pija with the pitching for tomorrow idea. On the 18th, Yakotori site near inter-schools and cultural display. On the 19th, KOTOKO Symposium, Yabokoko Kriafue Abaso, and also engage the youth on driving sustainability. On the 21st November, Yaya Bomtro celebration or the traditional food fair. On the Grand Deba was Seshi Kesikru, near Seaye Seshi Yoso Excellence Awards. On the grand finale, 22nd November 2025 for the Street Carnival with lots of artist performances and kids fanfare. To register as an exhibitor or participant for the business forum and exhibition, call 0244-883484 or 0240-171935. For sponsorship, call 0240-171935. KOTOKO City Experience 2025. Sehimai Sonu Mayi Peja. This event is powered by Sehioso Municipal Assembly and supported by the Ghana Tourism Authority. Hello, Ghana for bills are canny hubiamo. Bills set 2025 year. And it does so homo bia what you walk on the edge of my ear. Ain't if I when it's bills, Nabeji loan now, bet media wow, Juma. Way alone don't come me. We yashio. You hear Ghana card. A one won't sack on Sika. Nasa we be a way wow, Juma, Upesa with Tremu. And Nasa we Jumania, what you posumia ketria, and your bill set bray. Nabeji lona, won't fabi BS Yawa. Collateral, and Nasa deposit. We hear Mubia. Ain't ya fate ye? Bill says will be a 1 year to maybe a Ubetsumi Abejin loan don't come in nubi. Nasa what's nephew and away, yes, he can be dear. Hey, wow! Ain't it for bills to say, see ya? It was 0596 920 833 and now 0302 200 390. Now what's to me at Chiao bills? Name HSA Kakraw. Bank of Ghana and Sasha Bills microcredit is just say. Bills, financing your needs. Meka jana se wona yusu moto nketwa pragia aboboya kan ketwa ne ka kese atoadi eyesa na se wotwa bufo na ton kwan mu no ense ye tamene se wo yusu oil bi na se emma kan engine bugu ne tinsempa eben Hollywood Enterprise akofa engine oil asoto ni nyina bi aba eno ti oil be na wo yusu di ma engine your 15W40 engine oil SAE 50 engine oil multi-grade engine oil 20W-50 oil genuine gear oil EP-140 grease 50 kg and then ketwa and ya keseni nyina the sound MP3 hydraulic oil AW68 white breadfruit ATF-A standard coolant Anston 20W-50 the sound 5W-30 car batteries ni nyina bi ye tombi wo ho eno ti oni adofo se wonim se wo yusu sanyoma wa nyina bia ko Hollywood Enterprise won ko ni adwumaku a omema sanyoma wa nyina bi na wo ka ona amfa wo kohwini efise won to oyi papa mfangu ka mu e ma engine so nche ta pie fru ka na to anasa moto ene hwehwe Hollywood Enterprise won be woni daso na watima bobra Hollywood Enterprise ho asema me kan e wo sa hwedwina se atachem wo hwedwina se e
kokoko kromu a wonsani fa ansa na wato bolo ano sa hwedwabo so monko chikata ho sa hwebuako coffee fita baby ani Doron 370 Enterprise sa product in fi India Ezabu production yetu eye say yini mako wo pencheche mo aburo mi die so a frasa mo matufo we so 0547435815 Hollywood Enterprise mama ye car se say die aye solid Abuja mama say mo akwa banfa wo emra djubede so aha Liberty 92.7 FM mane obosom na wa for the NDC and Destiny so wa for the NPP but minka was a density natural mineral water e de insupa abadwa so na ensuo na me kan for the mouse obi biara ema nsa enka bidwumade bia wodi be hia ensuo e wo ase de e density natural mineral water yaso e wo number 27 new return so Insure your 500mm sachet, your 19.5 liter bottles. In the any officer who during Obia and Conco GB, Food and Drugs Authority Ajiatun, the Bureau being was here and one and density natural mineral water 0596 60474 0208 466 256. Sarah Energy Night Block Factory as a Branabejo blocks. Jumade bia wudi for blocks na dance on there and wa ene Genike Block Factory open blocks pa dia ko Genike Block Factory water blocks ewo ya so ya de ko edma abraya nyo hwe and until delivery ne sene buni be kan no eye free ebia na opeka e dia free amanone unya ene Ike edin koma obema wonsa akabi nti for Genike for ewo 0246442742 and 0244194177 ubehunu Genike Block Factory ewo Anwiem Kwantempono so womo eben Rock East Guest House na Destiny mano your expectation ewo budget aye baba kenkan aye nano ya wada a eda yanima ebe mami timi na wase na akwanya kesia wasanso edi amame na medie mi expectation bia infrim dance ade menkasa mami kasa who expectation infrim budget mami kasa mi expectation bia infrim dance adwuma na me hwe edi amoma no because there bia me kan sa asem we say kayaso Ghana ha ya de ba kwa ye mo ehumodin ye pa ne say ye be create adwuma edi ma mabunu mo nya bi aye eti as a government bia no policy ba ko a me wo ba konwa so a me hwe de free woni say create a policy a ebebo me mabunu anya adwuma aye ye mabunu bro kayaso no kura ni ye me e ba ko pe Ghana maburu etete edi areho pa eti obi eti omani mu a adwuma edi adwuma de onu kura ni nafo bi se obi ya bi aye so every time bi an adwuma na kwakoye one way ye fa teacher for adwuma na kwakoye ye fa soldier for ye fa immigration ye fa we but ye timi embie bie enwuma bi a se nipa na nya kwan e was teacher adwuma mu a obi ya bi aye nipa na nya kwan e we immigration obi ya bi aye iti Ghana ha no adwuma edi adwuma de me expect the government say the budget no ye ba be ready no adia e be boa ye pa ne say they should stick to their policy about the 24-hour economy 24-hour economy ene ye adia me expect pa say abano efe na ni enko ho say wa hye Ghana for bo say sa di we because sa di we no e be bo me mabu bia ye adwuma ye if only say government has show commitment so obey say 24-hour economy na mama akoko Ghana but we want to say abana bit my 24-hour economy me want to say Ghana ye betimi aye because on the 2nd of July near launch here me say me who say Ghana ha ye see ye 24-hour economy ye betimi aye and I'm so who say abana betimi aye say what kika ne ho dia onye obetimi aye e ma na ye ti asem America ti asem America okeka ne ho a obetimi aye enye se ebia me fa hye ne musa ebia okay me fa me rebi hye ne musa obetimi aye but the big thing na say if only say obe show commitment say o ya dem ka what ma see pa because o mana ye timu no hwe obi be wie school na obre die be wo na to ho kura na obre adwuma ni o mani mu adwuma di adwuma ebi ni Ghana aye mabu betimi ye bi aye it is a western of region ayeye koko adwuma
say if say government no oye 24-hour economy the be bua no na timi subsidy here pan say obebie factories and that some mo bie and ya bie but enye ye more one district one factory yeah bi okay food akra si ho e dan bi si ho ayifa food e dan si ho somebody nyema be gum ho nyema be o the machines be gum machines be and this for the machines be gum and this yes omo the machines aba be gum food me say ma bo food wa me bua na omo bo e dey machines so mo ba be yes em na me ho oh okay me obo food wa me bua na food e dan bi si ho me try to one district one factory that yes the one district one factory dan bi si food food e bi si obo say wo se me bua e bi ni food on ka se bi e bi ni food ebi ho ebi si food and omo the machines abi all machines aba be gum ho obosom mo all so mo no amu the machines aba me no kura se also ma be yes em na e wo one district one factory yes e dan bi si food me so omo the machines abi all the machines aba be gum omo ho be seminar yes oh okay because that just the omo ma be no seminar factory I don't know say omo so ma be kire nkwa okwan ma so be yes seminar say hono be school and say hono be factory I don't know there but the yen so omo ma be yes seminar e wo ho okay intenye seminar factory dabi so say ye CD say ye be factory but and the factory is factory bia say e dia say you kura na ho ahwan na di be gum kura na ko du kura na factory what was yes ni say be factory and am so mo ba ye no say ya ba free so yet me amfa machines na ba begum no kra de ba kopɛ ɛda no pepe na yeye yet me fa machines na ba begum ɛna ma ba government is about continue and ade me ka me boana it is mo bana so be to aso a de mo pese mo de ye no e wo se fa so ba so e de ma futa community no pepe de mo se mo de ye no e wo se fa so e de e ba so it ka so no kra ne menu se adwuma ni o man mu it 24-hour economy no because almost say one job for 3 people adwuma ba ku ni pa miensa iti anopa awiane awume iti ba extension de e mabu bia be ye adwuma ye anya kura no e be kaketua bi yeah e be cham ya fighting galam yes e be ya fighting galam say because nyema edisi wo galam say sat ni na e say e mabu ni adwuma bi o meye do obi be di ite wo bi awie school no atifie wo ye adwuma ye what must ye pa iti bi say wo ye adwuma ye no e di no kwakodi ya woni panatum wadi akire wato aba na sabana ba na onye adwuma ye edi no kwakodi itoro so ni tribe kwakopim so me ko garam say so kwakope bi aye it is that 24-hour economy no say government e show commitment say wo ya e bi betimi aboa ne more ajati bi that is your expectation yeah that's my expectation I see me expect that 24-hour economy ne say abani show commitment say wo ye eno betimi aboa ama Ghana ha yeso yetimi develop akoyanim because sika wo bia botomu a de opese wotobia otibito obi ko obi ko no e ma ne nyeye obi ade da ha obi ekofa because me adwuma me sika itede na mkakofo obi ade e de be number but say yenye sa de ni wo ma we mu dia every time bia no o ma wo ye be bokro no niema ni kwa say itimamu ni eye kra na wo ye itiye be senfio ye say we about what onu ani mi say fie na me se no at the point it me in fact wo hu e de yade be bre me di we egu fie ni e de yade be ba won so anya ekom e de no woni adwuma bi obeye it the face of politics need to change na edwure ye mabru ne ho first awesome what expectation budget or say on our expectation 24-hour economy no e be adwuma me dana se pass so say what say expectation pa say aban no increase adwuma ba de make catch 24-hour economy ache de make catch ne say ma launch academy kaso yes me see de me make catch me new destiny any mo dwen say destiny ne say omo expectation aban no say ya 2025 mpo aban no amiti omo expectation can you give us the assurance say 24-hour economy me wi na assurance 100% assurance obenya we are sure me wi no make kasa wi no obenya 100% assurance ana make kasa 2024 ya ye wo mu ono ni expectation aban no wa miti na emu madika ka consolidation se ba bia ya sha ase no niema ya sha ase no ye ko afia ye komu ye behwe se aban no ebe miem
Oma ne nsemu emego na niema bu afa no so. Unim say ye bae no. Ba bia kaya so wan kasa wo ye host no. Se wo beka no kre na Ghana fo nyina ne me be ya adwen a. Ba koname. Men koname kan wasem. Na se Ghana fo nyina ne me be ya adwen a. Ba bia ye be fa o man no na o man na nyina yi. Say no ntina Ghana for to abana. Anu ntina me se ntina me ka bibi se ba bia ye sha ase free ye no. Se ye fa inflation free 23-24% na ne atimi adu 8% a kire wo se oman ne de nani a kire ba bi obi ote amanone se wo de ne sika beba be hye Ghana mu ama ya bi enyum aban ne kwantimi mi enyum ma anso Ghana fo se ankwankwa dwuma efo benya gidie wo man mi de sika ba eno ho adwuma na ye no hwe afia ye wo mu budget ayiri kakaye no promises ye di adwuma beba me ba bia na nka me di me expectation na me nwa na e kan ta me ka se ono na expectation ye adwen sa no aban na di kan meet na mum ye nhwa de hwa ye ba ye no aban ye campaign aban ne ka bibi se oba obeye bibi e friend youth in apprenticeship na ne ye pese ye ne se ye pese ye move Ghana from said traditional job said we because oh me teacher adwuma na ye me pe police me pe we ye pese ye move Ghana ye sake ya adwen me hu se nsanu nyuma nso aye bibi ase ye de adwen kodi hono mabeboa aban ne ba ye nte na yo ya launch youth in apprenticeship am ya start ya pilot to say kasa aban ne ka o pilot a wa shase a wo ye ne nkakra hwe se ye betimi ya expand my expectation a me nua me kasa ya meeting no budget room ni se ubehu se youth in apprenticeship na ya start ya obayi oso hanoma ankrankran omo ye nsanunuma ya fa masters makomako 10 ama obi a master ba ko bia ya 10 bia ya fa bia ma ne nkora 5 se onfo mo nhase na ye nhwe se sa adwuma na ye no ebetimi adimu na sa ye no minim se budget ya ye bai ye bebiem amana be mass ama aban na timi abiem ma sa nkwankwa nyuma nsa omo ye nsa no nyuma no yetimi abiem ama nkora dodo na omo ye omo so omo pese omo su adwuma no omo timi ekọ mfaso ye benya free sa nhyehyɛ na ye mu ni se akora bia obekwa kosua ne nsa no adwuma so obesua fitting so obesua carpentry so obesua mason tiling weather tailor anase hairdressing no wo sua wi asa akora no on fabrication emfa nko giye se okopa adwuma ye na saban ne manakade no wo ye na adwuma kaya so sa unemployment na ne ye ka no ye te so no ekwan ba ko a aban hyehyeye ya adwen se ye de beyi unemployment free honom no na ne mi kan sa youth in apprenticeship no pilot program na shase a obayi oso a ye nkronkro ni bi so nkrofo ni bi honom a omo ye bi ye register ne da no oba hanom a youth employment for ne da no omo no omo edi dwuma ye hwe se ye bebiem entimiwra adwuma nsem no akwan ba kono no uyi anu free honom a ye beba ban mu no ye de bibi fra eba ye campaign e ka kire Ghana for say bibi e fa no feed Ghana ye de beba sa feed Ghana num na miwra nkokon kitenkete na oka ya na menua ne sere ye be ye campaign no na MPP for de nkokon kitenkete adwomahama ye wura adwomahama e kan ye no no mo de gro ne ho but me ka ade ahya wo boss e ade ahya wo nkran say ade ba ko a adwomahama kan ya Ghana for dodo ade o mo adwen di akire e pese ebam ene nkokon kitenkete no afi we budget minim say ya hyase ya mo ye registration ye biem open say Ghana ni household bia why na adwe say nkokọ no obeye mbi no oni mofafo eni nkita ho hwe John Mahama peni ye na on pese beye politics nti wan fan shepherd fonsa wodi a ministry of agric fonsa ti wi oso ha omo hwe adi anim e man nkokọ nketenkete no eho adwuma na akoso no ye mofa eho ye nya MPP wo ho e na ye nya NDC wo ho nkokọ nketenkete ni dwumadie no enya ade a ye de be ya NDC fo se ye mfa man MPP fo as ye mfa man NDC fo Ghana ni bia wa ye na adwen se nkokọ no be ye bibia no nhyehyɛ no wo ho nhyehyɛ ni gu afamiensa ye wo household and ye wo medium and ye wo sa large scale I know say obi a mo ya mo chombe portrait kese e be portrait farm kese no ni nyina registration process no gu o minim say registration process no degu so ya okomo fasese ya na won register bi na opese wo ye bi a e kwan da ho so be kwakoye kaya so say ye nyina Ghana fo
se ye de ho be hyem se de media minim se nkrofo bisa ena nkokɔ nketekere hya ase da ban ena ɛmfa na menya nkokɔ ne bi se ne Ghana fo e bisa ho nsɛm no se ye nyina ye de ho hyem a enkokɔ a ye kra ade afiri baabi amansa dwa so ade aba ha bɛyɛ abeto adi no menua kaya so ɛso bɛte na de adwuma bɛba edi adwuma yɛ den ɛbɛba esan sɛ aban bɛma wo nkokɔ wama waduane a wode bɛhwɛ nkokɔ no wodia ne sɛ wobɛbobobuo mesra Ghana fo yɛmfa ɛho hyɛm meyɛ sɛ yɛ teacher adwuma na ayɛ ɔmo so mo yɛ teacher bɛyɛ ɔmo so bɛyɛ woyɛ no firi wasa feed Ghana no bibi foforo ɛhyɛm yɛ no so ɛyɛ kua ho nsɛm a ɔmo dua mo ɔmo dua board banche ne yɛ ha ɔmo dua mɛ ɛne atosode ɛhyɛm ɛno so ne nyinaa yɛ biem wɔ honom a mofafo ɛyɛ registration nhyehyɛ ne sɛ aban ayɛ na dwe sɛ wɔso wɔbɛboa kuafo nti sɛ wo hwɛ sɛ yɛ campaign yɛ kan ho asɛm last year budget finance minister so kan road food and agric minister so da bia wo di hudwuma ɛho hyehyɛ na yɛ de ba minim sɛ budget yɛ ba yi yɛ bebiem sɛ yɛbɛbie agric mechanized center ɛwɔ constituency bia agric mechanized center dwumadi ɛbɛdie ne sɛ akuafoɔ akade ɔmode yɛ ɔmo kuya adwuma na ban de bɛba bɛgu hɔ mfidie enuro fertilizers ɛne nneɛma de ba bɛgu hɔ kuyani bi a wɔyɛ na adwe sɛ yɛsɛ ɔmo ntete kuokuo sɛ ɛbɛhu rice farmers a maka mo abom sɛ moyɛ vegetable farmers a maka mo abom sɛ modua plantain and cassava ne saa nneɛma na maka mo abom ekuo ne kɔ na wokɔgye akadeɛ na aban de bɛma mo on credit ama mo de akwai mo adwuma no mo wi aba stock mo adwuma na mo ye no ye be ma mo fidie nso amode be na mo wi na mo twa ba stock fo atɔ ama mfaso no aba medi mo ekuo no honom. This is feed Ghana ne aban se wode ba no media me sra Ghana for say ye fa police ye fa teachers ye fa adwuma fo wo omo wo public sector no yenso a ye kua yenso ye yankasa adwuma no yen take advantage opportunity ne yemfa we ye no free on adwuma wura wo say ye kan wasem ya start adwuma wura no ya start eno nso ye omo ye business people omo ye omo ankasa nwuma aya omo de ne de eye trade omo ye business ye koba ye ton ne ma ye sei no eno nso ya start pilot se ya me ne okasa enne ya me ne okasa mu gu training na western of omo ye training ewa ha ama nkrofo a selected group a nyamia ya nyamia roma yet selection aka omo ye training se ya no nso aban beso omo asene ewo omo adwumam ebe mo muskanti na already ye tete omo ska na aban de be mo no also wonya ntete se wadwuma na wo beye no wo beye ni say ska no ye bosia enye de aban de be den ebe chew wo kwa wo betua nti sa training na 3 weeks training na ye de ma wo na ebe ya adwuma wura no eno aye kwan ba ko so minim se budget ye bebe eho asem ebebam amia ka sika band be ma saafo no amomodi omodwuma na se ye boa omo tre omodwuma mu a enya ban kwa na ebe fa nwuma kaya so megiri se wadwuma ne liberty na se aban ehu mobo discussion mu a obefa dwumaifo ne bia ka ho ama saa unemployment ankrofo gu abonte no esoate ekwan ba ko a aban eye no minim se ye be ye campaign hwa uba ye western of anoma ye ka koko process de na mani so se menua no oka bibi se saa dan moto bi na mo be sisi afuta honom ye de MPP for the dada ye ne se omo be ye cocoa processing factory and na menua na ka kire se dan de omo si dan bi si ho amamfuye fa ho ehun po no mo no enne aban bae no ose ye se ye de be den ye de fidie begum fidie na de begum no ye se ye de cocoa hu nwuma na ye be ye de me contractor oba ene mpanimfo amate ne se amode beye cocoa hacks cocoa ne hono no amode bedane ani e de ayese mena se de all can amonchi ana o se ye tete ne wa amonchi anu de no ke se that is it se ya de me o ka se amonchi specific na mom aye cocoa hono no mo bedane no e de ayese it may be say e be modified amonchi na se bi sa e no mo be ye no de e be ye contractor no be but ebe ma se mena nso ayefu eno so ka kosi ba bi se NDC ye campaign na wo fidie so de da bia na dama no me kasa de adwoma ma kan me den se ade bia ye fe no abundant project se obi a hye bibia se na ye gya ya to ho ema na sei eno de sa ban we ba eno so aban ne ba ye no wodi ni boche so se wo hwe mame ka je budget aban ne ye no aban ne hyeda
specific etwa 25% ewo no ankasa ne common fund odi akọ assembly bia say yemfanya legacy project ne ye eno na yebeto di say abandoned project dada bia ede eda ho dada aban bia start ya yento say ye John Mahama say ye Nana Akufo-Addo say ye hwan ya start ya to hwa ye nye no yem interest kan 25% oba yo so a sa 25% no project I de bako ye legacy project ye abandoned project of videos ye kan maternity blog once I hospital one ma abandada ne say John Mahama abandada no project biase a na ye si dan ye dan ye de nua gu so ba bia ne ye ma menom be kwa wo so edan ne ka ho ene sada no kwa contractor ba ho abeye ukonya mbetre ya mimi se ofrifuta ho upie nya mbetre on says 3 unit classroom block bi na ye sie ye mugya to ho amanto aso no ene ye kwa koto aso legacy project ne bi no enti se Nana Akufo-Addo aban ase wo beye one district one factory media se wi oso de o kan ene no so mo beye cocoa processing factory omo je yagu ho emedan Ghana sika asei ene ye baaye no ne emedan se menua na kase ye di mfidie begum na mfidie no ye de beye adwuma eno ma won kranhye se adwuma bia bandada ne jagu ho ye ne ye beto ye bia yo so assembly de no de se mekasa ma yo so assembly mi regesi minim ono so ne waka afasa adwuma de no se yen jaima bibia nto ne enkohyehyɛ dwumadie foforo ase enti school dan kwa ne yesi na adruba bi na aka hɔ a ye beto aso sɛ school dan no ya nto aso ma school fo nkom ansana ye bekɔ akɔhyɛ ba bi foforo ase a yɛhyɛ enti miwura kaya so me de budget na beba no de mesra ne sɛ maka minim finance minister de obeka na mum appointees a ye de o minor show monsa no mesan sre biem ewo fidie so sɛ ma ye timu nya ye de ma ye trimu anya ye de se ye ma ye mfa ya no so nka se aban papa ba keke ye nya ho adwuma na babi a yakwakodu se ya obia ebo Ghana baso amanfo nya gidie we mu no ye betumi aye mana sesa ano de minim se ekwanya wo ho a ye betumi aye den aye emana sesa excuse bia emma government appointee bia say na we na ma relax na we yakọ ye nya nko yanim na Ghana fo se yetumi ye ni se ya babi a ye duru ye kwedi a medie enye amanyosem na meye minim se Ghana fo ebe ka kire ndisi fo se babi de moye kakra moye ye motimi agina ho saa ma Ghana duru babi e we ye beto aye so ama yakoye nim ama yetimi aye anya long term so timi aye ama Ghana atimi agina yi ntimi de last year budget babi e beduru ye no na ne ede ba konso wo mu ne se John Mahama mamuom ne budget a oye ne last year common fund metimi agina wo fidie so aka say first quarter say ye wo last quarter eni wo sisi ya no first quarter ne second quarter budget sika no aba ye biankam ye sika aba yo so eno de enya ne MC mfansie ye sika aba yo so over 7 million ena John Mahama ban a release amana ba assembly say ye mfanya adwuma say ankamra bi atwam enyuma ben na mode ye ena meka say enyuma na sa common fund ye de ye baako ye kusi 3 unit classroom block ewo nyamenai eno de contractor ne kwa site o minim se wa site ye kusi chip compound with nurses quarters ewo esakrum kugina emu ebi ne de ye maternity block na meka se ewo government hospital no legacy project no and a 24-hour market no eno ye beyen wo assign so 24-hour economy market no ye beyen wo assign so assign ne ye ne se mame mat atiefo enti bibia se kakra 24-hour market na no ya minim se market ni design aba ye pese ye de Ghana eko baby no kro ne se mede ewo John Mahama mamuo mu ne se okase wo baby bia ode ne ne eden edi akire nti wamfa MCs ni DCs pe ansho mu nsem se omunya bibia 24-hour economy market na ye no se oba se hwe so municipal na anase woko bibie ni municipal anase woko takwa municipal municipality bia ewo Ghana bia design baako etse e-blog na ye no design back until uba yo so de obehu no eno na akobibie na obehu eno na akota kwa obehu na eno no obi antimi mfa ne pa nya ne opebia ukọ district se dwabo so ukọ akontomra ukọ bodi ye district a eno so one design ni nyina nya pe o say municipality no so chain district and na ukọ metropolis say
takra de Accra Kumasi a ɛno nso ɛne tema de ɔmo yɛ no nso yɛ different from there yɛ bɛyɛ ne ha no yɛ hwɛ yɛnyɛ local economy ne ho ne yɛ de ayɛ market no kaya so mo bia nada say 24-hour economy market na yɛ ka no yɛ de ano ɛne yɛ ka yɛ bi yɛ wa ha ne yɛ ka no sɛ kaya so o sɛ yɛ campaign a o yɛ campaign o de asɛm ɛtɔn ama Ghana fo a ene se wa ba bam what we policy na wo ye no enye ne e be expectation obi be ka se yen si dwa edwa no yen na yen nye sei eye business na ye market na ye no eye wo kaye so wo kodi dwa ne obeto so woni te no se de obeto wo ho na ne oton wo ho ene ma ne dwa ne ko edwa no obi ani ho aye hye obi se e wo se wo koto ade anajo anasa also to da wi enunti ana ye locate market na ye hwe within the constituency municipality no babia ye nim say local economy no e run a tribal wosa ye didwa najo ye didwa wi oba wi oso anoma obi ana da kan na da so kwa asan so a ye nye 24-hour economy market mpo no asan so market na wo no e o pretty 24-hour dada minimum so asan so station omo na asan so station omo babi a car ye faka ukọ hodo na adwo a minim asanso anya me na make o se bia wote wa na onko asanso na se wo pretty ya enti already na ye 24-hour market ne maaye no asanso I travel dada on 24-hour dada enti se eba ne sa na ban se me ye bibia ne me mfa nko asanso ma me nye bibi na me modernize no me nye se de be security be ba hono ma obi se ne eni ho dada mpo obi ye omomo eye ne dada enti 24-hour market na ye no ye nkoye emfa nkɔhye me chrome camp so ne te no ye nkɔ mfa nkɔhye me chrome anyinabrem ye bia nipa na ɛwɔ hono no se ye ka se ye didwa hono ma e bia gise do freak mass be didwa na ɔkɔ ba ye ne market ni in such a way se obi ti asan so na oton phones na baby a won turn phones no o se won close ni store no a security wo ho ma no all right they make out say omo beton so wo ho dada amafo ye fro car ni ye kɔ ni ye ba enti emo obi a na ada ne ho ye nhye obi a se ye beye dwa chinchina wo pe hu mpe kɔtɔ ne ma na jo enye sa bi ne ye ka na emo nhyehyɛ na ade begu no kaya so wo ti yo so ha wo be kɔ bi store wasan so because wo nim say wo bi store na store no ebe operate 24-hour ya nipa wo ho no mbeto enam se dwa no wo ho bibia da na akwa impost ho unim se mi dwa na me de ko ho no de eja de se impost eja se beto a enam se fire post wo nti se ja koto a ye betre de aswa no unim se sa kromfo ba store no mu eba me store mu mpo a enam se dwa na yasi no police fo ho se de edwa ne tie nya de a ebenya access to we no nti wo ubedwa ne akosi store honum akoye store ho obasi medie niema pa na mesre e de magana fo na this budget now ebeba no ebe meeting ye make nyina all right obasi be da se ba me fast da fama MTN wo mo se use wo mo no na fa ya transactions nyina sanse achede a wo mo eche no edos se sai wo mo wasika 100,000 Ghana cedis a wo mo e de eche eti whatever Momo app no fire payments ahodo nyina money transfer bank to wallet transactions ahodo nyina savings loans investment pension POS transactions nyina no for Momo na fire now the transactions nyina chance awaits you so download the Momo app and keep transacting and you too can see Mansaka nana pay maminsa enka seahorse mahiti promo no e koso fa wo shembi na so kokoje e seahorse for product dibi say engine oil or say the yo whatever modern say seahorse for products no ma wonsa account de na wo ta biaritiri so hwem wo hwe mu na bo say e achede e wom code eka ho number eka ho send achede for code no for number no so eno an no seahorse for here say it is half paper wonsa aka yede bebrew ubetumi nya AS cut 50 Ghana cedis kwa kosi 5,000 Ghana cedis ubetumi nya chede bi mobile phone iron fan fridge TV and have ultimate price na abobo ya tricycle identify 0540424386 0243218566 na kai say seahorse mahiti promo ndie obi ase peking crying owo so to herbal center omuna akwakofa owo so to herbal man capsule dia bedwaso wo mo se menka say yema bema mpa ti bema bia ma ne nsanka
bɛka bi ɔwo so dɔtɔ Herbalman capsules ɛyɛ sisi yare de koko betu ase wo kɔ bia ɛtɔ aduro bia wo sɛ bɛka bia na betu afrɛ ɔwo so dɔtɔ ɛwɔ 0242702662 and 0545355796 Mensan counts a Telecel almost say connecting energies. Telecel cash to Telecel cash obia say free ube send it keke yente wo hwi enti download aye Telecel play app no anaba dial *110# na also so no we dey transact to business anaba download play app no wa send it keke Telecel or say connecting energies Telecel cash to Telecel cash yes send it keke so ana kunuga na kwa araba bazen tablet dabeja so me kan for dem oba bia oba we be me dia hemu ya na wote ya so na wodo so wote ya wachiri enka fita bi tagu ya na insu fita na gu nka bi ta wachiri we de mo na wonsanka araba bazen we de be me dia hemu wonte de oba bosun so na obu nsan so a ya na inflow yi sa ha onyina ete so a oba e ma wo krampo na ya na wona ma wo mfili okay anu ti na me kan fo araba bazen tablets e de amount Mr. Kio dupa e ma be ma otumi ejina onan so eboa e ma wo nkwabo no emu du na kama na ahodin bam e ma oba tumi fa afuru premature ejaculation the best of all these problems at the amount and it's about Sanka Mr. Kill if you can look Ghana for so yes I also na araba bazen tablet if you can look Ghana for so here we bet me ko be to odrobia won se be ka bi do mo frɛ 0504906665 and 0545906665 da ko look Ghana for adio so no ma won so won sa etumi akabi sara so na me kan fo Benny Apprentice Senior High School dem wo bare da achi na hu nya nti for no ko school pa so de enoa and Benny Apprentice Senior High School womo echere general arts, general science, home economics, business, visual arts and agriculture science womo school no womo fees no ebo no eyefo womo essence e flexible payment plan e de ma awofo nyinara enti obi anfa de ba enko Benny Apprentice Senior High School sense womo qualified teachers and our staff our more experienced teachers our more enso enyina no dodo na WAEC examiners into obetu ma oba na kire ade na wo mo so atumi adina fantete pep amana nyina ba ba yepanipa into that assurance of excellent result no de ho no mo ede ma Benny Apprentice Senior High School wo mo ese for father brother you better there any problem school is so no WAEC accredited examination center it's no travels to write examination and I was see to register Urbano Benny Apprentice Senior High School and Nana pay for quality tuition and excellent result. Fair schooling pending for 0244852885 and 0243109583. Benny Apprentice Senior High School so you walk any and quantum pomo a science quantum pono so and making when ya efra schooling pending for you soon before no or enough entertainment be a pa at the amount. Now I'm not consultancy firm. Wama se o passport no bra be print amount se o pe passport foforo o pe so register o ehun kro de na pass bi passport o bi be de amount o pe police report birth certificate then na fa ho pass ye de ma o pe affidavit gazette business certificate na appearance a court attestation Ghana card se yen konkɔ jim fa ma na se yen correct mistake bi so ye ni nyina e wo ano consultancy firm obe hu ye e wo dwuna se your first floor Markham Plaza your ben Adum Coastal Fryer 0202 817073 na anapay ma yeni enkomo kakra na ensam do a mpanimfo de omadwuntwe de aba ho nyina wo so adwuntwe no ma menti kakra na yen sorry e wo dwumede so ha e Liberty 92.7 FM anapay memwache ema akwaba edo eba dwumede so nti ebredi nie ozubetumi afre na wode wadwuntwe no aba beboaye e wa ase kakra ben ena mpanimfo ye o makankan nyina wonso wate nti wadwuntwe bre no enie mamintio ene anapay 0536 304072 0322296342 anapay obosom ewo benchen ewa ha ena destiny nso ewo benchen ewa ha obia edna dwuntwe ede aba akawo a wutie ye na anapay wonso wadwuntwe bre no enie enti yeje kakra oso wo edmai ene anapay 0536304072 0322296342 we first call our hello good morning. Good morning. Jawudin wasem. Bacho FM ko sisa katika sefra honkwa. If you kasa meet you. Yo,
Where me chia for mo chia uyina. Enkoma obosum. Ne bra pani kwasi saka ena kase. Me de nyamuke kanu Asemben kurani. All right. Wait to me after 0536304072 0322296342 eno ena yedi edi juma to wait me after na what the wadun chen abeboa but Mr. so what me kanso a wait me after sa number in so eno so o frɛ na etoma yebemu akonya ma so the wadun chen edi aba 0536 325242 0536 325242 ofrena no so toma yebemu akoja ma so wotumi akasa ewodmedi so minim nia asi but ma menhwe we wa ha sei hello good morning Wodio kapajen mpacho kasa mitio becha oni oduma ko nyina titu ene obosom nesle eni nsemo o makani na no enimpe o mbe ya man na emom nyame na ezongo ankasa no ye blege no eno na de akoma sonti a itu ana mo fandise yesle kuma insensitive form ndama. All right, yes, that's it. And also, I didn't say 0536325242 0536325242. And I will say after now, so do I didn't say boy with me. Hello, good morning. Morning. I jump at you within what's Mr. Kofi News. Mr. Kofi Ntio. Yo, I'm a pay memo watching. I'm actually a million MPP need you also on the Chiano. Na miya machia azikata mobodu eke Obasanjo 2 and 2 na obosu apata bigiri obosu ndiye minimum yo politics minimum kasapa na asante pote inshada ko na yiko nti di akoni nyano edu ebo mpaye market ni oba so atanso ha na mtie bona mi bibi yawo ebe mi depa nti mpaye ni ebo amom lemum emane meye ne bedu ne bi no na ye na ye se na ye se no de yesere omo na me de mi ka se inflation no fi aba from so enne ufiri aba yours no 30 series no na driver for ne de ufiri akobo ako a 18 series na driver for ne de masa enu si ye ndai do kun a first na ye tere 5 series na no ase akoko no tani ni sito nsa na eko nti yesere mo se mo se mo atutu bie ye dia moma enuma ne da kwam na ye hye huntoe kayesu mi ho kire mi musuku mu no de sia mi ntafo me ka chi wo mo ye ntafo ba ku osunyan technical bi ko gira ho no chi masa meka more than 3000 plus enu a misako jachi anu so ba ku ho so the same thing data idea se mi hu wo mo se wo bi okobia wo se last year ka no mu ntua enu school tade nyina wo ma ye toto no su ho nti yesere sabani de do ma part do comedy Oma Medas Nyamisha and so 0536325242 and no ana yedi AD and komo enana pay. Hello, good morning. Good morning, sir. Ajam Pacho within was a boy. I'm abra camp rather, please. Kasa meet you. Tita Mr. Atawan. Akonta. Mr. Atakasa meet you. Na mo te say. Nyamiadum. The one is MGP for no Sakanta fit party in there. Omuyu omu free. Ombasa baby in the bed. Na then omugusu ajuman mo there and this for gusu ye na omunya botrema why ya kwa munya nyai. Nti amunka omoni tum. Na gutu na ora bentalo mo ye na ni party mo ne your mama there. Amunfa botrema na mun pampa botanichi. Nyamin Cow. On Council. Almost Edas Nyamin Shaw 0536325242 and no and a number and a pay. You're the aiding como. Hello, good morning. Hello, you too. Good morning. Over. Aja. Good morning, sir. Now, pump to say. Nyamiadum now on swear.
nyame adom pa friend Brian o mkasa frita no dumase. All right, Brian, kasa meet you. We dey yesre me papa no NDC ni no. Tese de ato abana ma o mo wie o. Nti enye kasa bebre. Ye o kan nyina, nyina e wo man mu. Ni ye hwese beba so. Se dokuni ene battery CD ye nyina ye betobi. Petrol aba ye nyina ye tobi. Nti enye kasa bebre no na yesre wo mo se. Se ni de e fidi kadochi. Omo nye mayemfo ye nim. Na nye kasa bebre. Yensa nye politics bi. All right. Yensu ya that's I don't want to see what you say. 0536325242. Eno ena yedi edi enkomono. Hello, good morning. Good morning. Ejampa je udin wasem why? Kwesi blessing ne bo akon. All right, kwesi entia. Ne michi abu bejuafo nyina. Obi ajo so. Da se na woduma pa mo yama sahwiman. Ya me se etoda bia me ma asem ne simple. MPP for NDC. MPP for no kasa. Nti DAC nyina no wo mo ntie ana. Ana sahwian mu no mo ba platform no so a wo mbe kasa sa. Your friend saying, your former minister or Abawa we are to say botwa yatiswa or NACU said no. Sika bebrebe omudi ye nyina omotole a yan ye djuma yan fa djuma mbla sai sika na omo sei ni nyina no omudi sisi djuma ma timamufo no a anka dede woklum omo mayen pebe ntina na 20 to 40 years dana asa na ombeba oni nyame ye djuma. All right, me that's any one so wadwenche 0536325242. Eno ena yedi edi enkomo anopai ma menhwe won so ewa ha sei na mentio. Good morning. Hello, good morning. Mpacho within wasem. We do the test police suite. All right, test koli. Yeah. Alexander Cheska bia 12 wo woto na ambra mu. Tayasu. Test koli. How you say? Nyame adome wotepa. Yeah, me aspa. Let me sure. O shiro kuso. Let me eat your dad. Let me sure. Amen. I be the land why busy. No problem. Okay, yankasa. Yo, anapa mitia abisofo nyina menu obosom na misraw. Wakasa pa misraw. Ene minni makonso ho no nsemu nyina. Ne mo de meseni eya na yama amanyo sem yesere. Asejama MPP 4 fipa wano enu achi yi ne me nyina ye okay. Let me get na ya. Also, me se me koto nyema wo adum Kumasi store. Ma tua nyema ne ka mi pie amne se beda bana ya tu nyema ne mu bitumi fa town. E se ko mo fa se ko ko fa da abesu. Wina ya form ki bia dora ko duye ne bia fo la du. Fa ti bia nyanya dum ti na besa. Why? Mr. Obiagedi, no, look at the ecoso. All right, Mr. That's a test call leader on so what doing shower the buy nana pay 0536325242. Hello, good morning. Good morning. Morning. Me pacha ready bo what you can from why? Yeah, manager Tioni, Kanwaya. All right, bro. Yeah. Hey, so me anopay Matthewa panel members ya kase obosom ne menu MPP ni no o ya de mmienu nyomo ya de unse me de abibia no unse nkofo kasasi na omo vem no ne niema omo kan wo soro na mani age na mum ma menka nche MPP ni se yeti krom ha na aburo enam 1800 yenya bi ntompo ne dia yankoko aduane kankan pese nya bia edokono so the whole of last week na modom ankro esia aburoya fofofo adentia and this nyuma pa ya sisa gu ho enti endu ba bia o sesi ame ma order bro $500 from doma fofofo na kan pipi ta be no matia to aburo $500 anka ji se me kodo sesi ansu onto nso aka me den enti ma pipi ni ntia sese nyuma pa ma ha ma ba so ba be ye no onto ne boase so no hwe na Ghana se tranye da won pe ba bi nkose na Ghana
ya just say ni mahama betra Ghana yentra Ghana na Ghana enye ka behwe me da se be. All right, manager Tio be say no so adwen chira de bae. Nti Destiny yase wo hwe na Ghana ya shima wa pe ba bi kokoshe. 0536325242. Maminti we swear. Good morning. Morning, boss. Ajampacha Udin. Sometimes no pamede radio ni to na meti omo kasa na me ra ho. NDC for no omo kasa dodo. Omo kasa. Ebi ni se wa ba be kasa say na ni nje Ghana. Then am ye Ghana. This year mo ba e de akofo mo a de mani bu adem emo nko a mo nye hwe. Nso mo ba tena radio ni to amakasa sa Ghana for mo hwe you. Na wanyi amponi. You medase. All right, me da also so ase na won so adwen kire. Memfa afrefo ba ko mienu bi na memfa AC na yen so redwumadi so 053630 0536325242 0536325242. Good morning. Yes sir. Nyamiadom na monzo Boko. Damasini mumapa. Amudbo manga na man. E friend na gani kum kasa fi so ifuta. All right, Nico Kasa. Adin cheba ko a kasa me de man panifo ndisifo panifo. Afuta wo mo si wadi wa FBO ha. Yes, lesson panifo ko mu ma woni ba na ko mu be share ya. Ka bia betina fa mabu ba ye 200 kra wo betina ya adwuma wa ha. So much dana sian so much jai me pacho Nico wo mo se sa edan wo mo di mfidia beguma ye de ba be kire emaburu se na yesi semina pacho nan so ya na ye hu so mo de machine bi abegu wo wo mo so mo de ba be ye semina okay na yes da wo mu ma o mu na mo mu to na ko mu ma sa de be ya mabu so mu de nya adwuma ye no correct ayen so aboa Ghana man yo medasi Nico ene wonso so wadwunche yemfa last caller na yemfansi 0536325242. Good morning. Good morning. Good morning. Ajampacha Udini wasemwa. Very tired because say please ajumam. Mpacha mayentio. If I just say go akwa de tun wani say kai ya ka bridge kase da ahofo akwam we ba ayinu gina adwum no bridge bi a ewu pa ya fa na sanwe na say ya me nko a nkenipa ewu ho ba getu mutum moto tuta se ya gwa kwan so editam ya bitu mutum to bridge no so ya ka hun pemu ya ite ni pewu ho ansa na ba hun penufo abitu ho na mo ndi besre somewhere was a bridge no. Okay, medasi. Mede besi wa ha memfa ofrefo bia bia. Mede afrefo ne nyina ase. Ene obia adwenkyira wo de ba ene anape. Liberty 92.7 FM. Ye frame kwesi kodom. Me ba sisi adama ko boso mo ho. Na ye wi nkomo no. Me ba sisi a. AC bra na wampa na wo complain say siatika e hawi ene na wogina wona aso saa no ofa ma bre papa meto asentini etimi twimi say tan yale yale bone Dr. Kankwe Dr. Kodivu abam ena atimi saa no sa Dr. Kodivu abam eni ti siatika nko na esa na ofa me kame kira wa nya siatika nko a minua be me ya no wa kire he ya na stroke atini ya wakadamu Dr. Kankwe Dr. Kodivu abam ya na medi ho adanse e kire no wo di twitwi ne ho ade e kire di twi no ne ho ato no say fom wasole na etumi stomach ulcer papa ene honam yaw na oba ne sabuo maye wo hia Dr. Kankwe Dr. Kodivu abam ya ebeba kama ama ne ba ye sipi asita adwani ti ye kokko ena ne to ne ye fita ene na Dr. Kodivu abam ya dupau na menya bi atowen wo pa bi atu akoton a fa wani kire kumase mamponten ena wo pa bi ato wo sewi ha so a ofa kisi heba Philomena Fosia chemical Esther Ata
chemical opana drugstore ewo leman krom ena chemical ne herbal shop bia tiate se na obetimi afre number 0246336509 Dr. Kankwe Dr. Kodivu Bam and Papa problem there. Me catch you say Ranking Collections and the leading boutique in Western Offer. Now the machinye Nesruma Proa, one of the Sam Chewa and Kobisa Mame. Ranking Collections, I say Prekasano, we free Kwama and Kwana Yade. Mama who knew my dear, you would so and go so nase. Yet Mama who knew my Yinabi, better say I check shells, quality jeans, and knickers, slippers, boxes, watches, store set, half shoe, and a full belts, bola tops, and then Mama ni my Yinashe, Baxa, and Mama Yade say Hono, Ninabu, Ranking Collections in your main, are your original, quality caboose, better say Nike. Air Force, Jordan, Waffle Bikaho, Mama Hunyuma Yinabi, Wapa Tanya de Bako office, Udabakon Kwanko Jumabia, Ranking Collections, Sabwa, Sabama, Woko Wedding, Engagement, Birthday Party, Asore, Hunyuma Yina, Ranking Collections, Mama Hunyuma Kwa, Ranking Collections, Wasama Mikan, Sari Glasses Station, GPR to you, Amabro Sino, and Zara Station Hono, on the second floor, Ranking Collections, our home, and a Saria so glassy, a team, one Ginasa Hifiano, and a boss of pay, Fresh Hour 248 0544 461440. Ranking Collections, buy quality, pay less. Abuja Mr. Akaba High Liberty 92.7 FM. Ebre yes sorry you mene Destiny ana ewaha ana obosum so ewaha Destiny de yes say ohwena ontumi ntena gana ha ontu enkonkotena futa Destiny kayaso nya wodi jaye yes sisi no dia omo say yintu manager to you manager to so can this pain for them can this pain for them to the crown usu to the crown usu the crown about from us or smart say ko to bi mena na o se boy so manager to you as of etimi can say about from abonu so na dey keke no bro na dey keke bro so about from abonu so about from to keke na usu merit you are tio that's what me tell too tio we ka o she he say o se bro na ba fo mi wa keke no 5 cd 7 cd 8 cd wow bro na ba fo mu bro na dey keke eso keke ni boys wo soro dey say 5 cd no so no yes na bibi tam enye but ene 7 cd na wo iti manager tio mi ntu Betram Mintu ba metram na de ka nyina ne se de obosom kan no promises ne de omo eniso no mo ya promises fe because na women development bank ye pa ho toma ye de say ko ho ya hu sika biem de oboso be keka e feed Ghana hwa mu yina adwuma wura ne hwa mu ni yina no so omutimi ya is about the 24-hour economy so eno ne the only thing na ebe boa ma maburo ye adwuma ye that's the only thing 24-hour economy ne ba yes isi factories ni bi ene obuso kra kan se omo de bi eyewe mu fo mani ko ho na mu fumi ye bi enka ho na maburu nu enye adwuma enye because omo ya omo ya regretted ewo regime mu say ya to aba ya nu ye ho ya to aba ye nya faso bia ewo so the grassroots esu branch of executive ni na of NDC crown esu so I was so more money than echo adwuma ho Destiny medase obosom 1957 6 March Kwame Nkrumah independent ma Ghana no was Ghana you are free forever mewa ye koyanim ye nyadan ye mayechi MPP for campaign slogan no o ka so man mo ye de o na so man de ye koyanim o man de ba MP NDC ba ye no enaniema nko nanim o niema na nke wo se MPP apenso de ye ya so kotontoma ntoma boye ni okoto atade boye de okoto mo ane boye de utobura ene Ghana na obiase ye ko na nim Bible class ye ko yanim no ene de Ghana ye ba ye chi ewo mpuntuo ma ne ya setremu no yeye emma ye nkase niema ye tutum aban papa no aban papa ba me de nyina ne se MPP for timi kan no makase de obetimi aka ye mo nipa wasetrem niema uhie yie ewo wasetrem pa ba ko ye aduane basic needs no ba ko ye aduane ntade a obehye baabi a obeda ntade bu oba fom de ebedie bu oba fom edan rent na entimi ma fom se de me kaso be kaso rent ma kaso rent aba fom me se rent entimi ma fom se de ye penu na mom
aban no one nisuade hunu say obeye affordable housing eno sa budget ye beti ho asem aban no de ne ho behyem na ama dan ho adan atimia eno so se ama fom kra timia gina ama Ghana mabunu ama motimia ha dan no se aduane bo aba fom a hwe aduane ni enu nti na ye bre no obia bra wo bre nyina adwene obedie ansa na wadwene obehye ansa na wahwe luxury na se enna dwoma ma baye ampi before say ye beka mu ye beka nwa ye beka cement we mu nyina ya teso petrol ye no de eya mansa dwa so asem enne dwoma ma baye petrol aye stable ya enye se ekwa nim bebre ba bia beto ye nyina ho abafom na se we nyina timi abaso wo manim na se MPP for say omu hu ye dia ene Ghana for me de meka kire mo se mo maye madwo mahama mo apiafo kofi bentafo ne wo ye no wo yo so e mabrodwuma futa e bia wunim me de metimi aka on authority say kofi bente baye no wonu ankasa de wapre ama mabunu anya bia ya dwuma onu ankasa kopre no more than 50 to almost 100 say simple ya ben 100 close to 100 mabunu ebi wo EPA ebi wo Cocoa Board ebi wo Standard Authority de kofi be no de okoko sesere e wo ministry department onu ankasa apart from eno ye oversight awo ye so wo parliament awo ye mra no wo sign pre ma ye mabunu no enya dwuma aye eno ya de ba ko meka se kofi aye wonyire ne ho nya den enye minim se enche aban nkasa dwuma mu so ye bebie so abefa dwuma teachers ye befa teachers police ne we no aba minim se no so de bebia no obepre anya bi ama ye maburu na ye den anya bi dodo na ye besere kofi koso MCE so ni se na government exchange program bi na ye die maburu ni bi kwa manone omo yo nsa no nyuma no aban nkasa facility de bia ko yo so a makoma ko ben nwotwe ena true MC ni MP omotimi akwakodru ba bia na anu ya omotimi akwakodru omahye adwuma se omoye ni nyina ye kwanya ye faso abiem se ye mabru ni dodo benya adwuma ye na mom na ban ni hyehyɛ se yenye fit Ghana yenye adwuma wura yenye weima ankronkro nyuma entimi mpagya ne de atiefo se ye bodawuro na momfa mo ho nhyɛ mu yie momfa mo ma ye nya ne politics MPP NDC ya ye eni MPP eni NDC obi amfa ne ho nhyɛ mu ye nya bi nya na adwumamra meda obesie wa meda afrefo no ase meda destiny ene obosom so asesa na pomu nya so ebaye destiny buy for the MPP obosom buy for the NDC ya very me kwesi for kokon was dan come Mr.